Hola, ¿qué tal familia de Sombras Nocturnas MX? Yo soy Enrique y el día de hoy les traigo la séptima edición de Fogata de Historias Reales, de testimonios reales por el autor Juan Antonio Amezcua Castillo. Agradeciéndole a todas las personas por el apoyo que hemos tenido en los últimos videos y también por ser tan activos e interactuar tanto con nosotros en la caja de comentarios y también en los likes, como también en las redes sociales. El día de hoy les traigo dos historias maravillosas. ¿Por qué? Porque traen como ese aroma de incertidumbre. No les cuento más y demos paso a las historias. La primera historia que les voy a narrar se titula El último adiós. Uno de mis tíos era músico. Tocaba la guitarra de manera profesional. Él tenía una mecedora donde le gustaba sentarse para ver la televisión. A los pocos días de morir, me cuenta una prima, se manifestaron algunos hechos inexplicables. De repente, en las noches, escuchaban que alguien caminaba en la sala, donde estaba la mecedora o que alguien tocaba la guitarra. Cuando una de mis primas se armó de valor y bajó a la sala para ver qué ocurría, observó que de repente comenzó a moverse la mecedora sin que hubiera corriente de aire o alguien la hubiese movido. Ella lo tomó como una despedida por parte de su papá. Wow, familia, yo creo que a veces los objetos guardan un poco de la energía de la persona que falleció y que, y que muchas veces no encuentran otra forma para despedirse y para decir el último adiós que quizás en vida no alcanzaron a decir. Pero coméntame aquí en la cajita de comentarios si has tenido alguna vivencia de este tipo, si alguna vez, no sé, algún familiar muy cercano llegó a despedirse de ti de una manera inexplicable. La siguiente historia que les voy a narrar, familia, se titula A punto de estrellarse. Tengo un amigo que es trailero. Ha recorrido prácticamente toda la República Mexicana. Él me comentó que desde hace años de dedicarse a esto, solo una vez tuvo una experiencia sobrenatural. En Querétaro, viajando por la madrugada, vio a lo lejos a una persona parada a las orillas de la carretera. Él, sabiendo algunas historias de fantasmas, prestó mayor atención a este individuo al que creyó le pediría un aventón. Si así hubiera sido, no se habría detenido, pues tienen prohibido dar aventones. Pasó a su lado y vio que el señor, que miraba hacia abajo, no hizo ni el menor intento por llamar su atención. Pensó entonces que sería algún borracho que andaba desorientado. Transcurrieron escasos 2 minutos cuando de repente sintió que ya no estaba solo. A su lado, en el asiento del copiloto, vio de reojo que ya venía este señor sentado. No se atrevió a voltear para mirarlo porque lo más seguro es que se hubiera estrellado por la impresión. Comenzó a rezar con mucha devoción y al poco rato se desvaneció su visitante. Ya más tranquilo, continuó su viaje. A la mañana siguiente, le contó su experiencia a uno de sus compañeros y en lugar de burlarse, le dijeron que había ocurrido con mucha suerte, pues este espectro era el causante de muchas tragedias automovilísticas. Y regresamos con el tema de las carreteras, de los entes, que usualmente te piden aventón para poder provocarte quizás el mismo destino que ellos tuvieron. Pero quizás a veces son entes que piden ser vistos o tratan de llamar la atención, ya que se sienten solos. Pero bueno, familia de Sombras Nocturnas MX, hasta aquí termina la fogata de historias. Séptima edición. Coméntame aquí en la cajita de comentarios qué te parecieron estas dos historias.
¿Te agradaron? ¿Te gustaron? ¿Te llenaron de preguntas? Deja tus preguntas en los comentarios, que con mucho gusto la comunidad y un servidor las responderemos. Recuerden que yo soy Enrique y estos son Sombras Nocturnas MX. Y las sombras también te observan. Hasta la próxima.